Ndiye ndafunda izwi izolo, amaGalati chapter number 3 verse number 28. Malibonge igama lenkosi. Lithi nxa lithethayo akusekho mJuda nantoni nantlanga, lithi thina singabantwana bakaThixo sonke. Malibonge igama lenkosi. Lithi nxa liqhubekayo akukho ndoda nankazana. Huh? Haleluya. That ngawuleke ndiphinde ndiphinde ndilifundisise lizwi. Malibonge igama lenkosi. Akukho ndoda nankazana. Phambi kwamehlo kaThixo siyafana. Malibonge igama lenkosi. UYesu owamkele ndim ndingutata umonakalo. UnguSem Yesu owamkelwe ngumama umonakalo. Phambi kwamehlo kaThixo siyafana. UThixo makajonga mna ajonga umama umonakalo, ubona abantwana bakhe. Malibonge igama lenkosi. Haleluya, haleluya. Kanjani ke kodwa ke alifiki ke liyicimi indawo uba uThixo uGenesis chapter number 1 verse number 27 wadala indoda, wadala ntoni? Umfazi. Malibonge igama lenkosi. Kukho ne-order ekufuneka ilandeliwe. Xa lithi izwi lenkosi utata yintloko. Haleluya, izolo le isession. Masinikeze umama bese ngaphambili uzawuva wena uzaphakama imbokodo ngoba sisinothini. Bayawomisha phana, bayawomisha phana. Bayawomisha phana umama omkhulu, umama madolo, umama omkhulu. Uzakuzwana. Iwona basebaqhuba bajonga phandle. Sinothisi, funa sinothisi uze ngaphambili sisi wami nizozenze basihambeni. Bazalwane sigoduke, cula sisi wami. Indlela ndlela. Esihambayo. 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 Ziphi izinto ezinhle la? Haleluya, sekulungile bawuqila. Hayi. Uyabona sekulungile ngoku. Haleluya. Haleluya. Hayi, shayela uNkulunkulu izandla abangcwele. Haleluya. Haleluya. Siyambonga uThixo. Siyambonga uThixo. Khona umhlabelelo othi uJesu nobubele ngawo. Undithatha apha wandibeka apha, wathi suka apha uhlale lapha, ngoba uJesu unobubele ngomntu nomntu. Bonga uThixo lapha namhlanje. Oh, babhuqabhuqeka ethaveni, babhuqabhuqeka ezitweni, babhuqa, kodwa ulapha wena mntwana kaThixo uzokhonza uThixo. Kancinci kancinci. Wayivamisile utata uThoni ethetha kum ukuthi yabona mntakamonakali, le ndaba ifana nebhotile okanye ikomityi enamafutha. Amafutha athe phaya ezantsi, xa ufikayo ufika ugalela amanzi, xa ufaka amanzi la mafutha ayanyuka, kuhlala amanzi ezantsi. The more ugalela amanzi, amafutha ayathinta abazalwane, ayanyuka amafutha. The more ugalela amanzi, amafutha ayanyuka. Isiphetho nesigqibo, uzawusala amanzi kule komityi, amanzi aphumele ngapha, amafutha. The more uThixo galela, the more uludedele enzulwini. Haleluya. Siyambonga uThixo bazalwane. Uthi uJesu ethetha, andizanga kwabalungileyo, ndisekuboni. Haleluya. Oh. Asiyeke bangcwele, sinikeze ubomzayo. Haleluya. Siyambulela kuThixo kabangcwele. Kwambulela uThixo khona umhlabelelo othi onjengawe Jesu wami, akekho onjengawe. Wayihlabelela uLusanda lo ngoma leyo, sehla ngebhulu line apha size Kapa. Kwakusekhona ublue line ngelo. Haleluya. Ambala wamazimo amadolo ublue line. Hayi bambala esinothi ngeke ungamazi ublue line. Hawu makajeje amazi ublue line. Haleluya. Mama mama mamkhulu. Hayi ungamazi ublue line. Haleluya. Sasithola ublue line ezanathe beKapa. Acula ulusanda athi ihlobo zindijikele. Zindikhomba ngesibhamu kodwa wena Jesu unam Jesu wam. Haleluya. Wena unam. Njekawe Jesu wam. Njekawe Jesu wam. Njekawe Jesu wam. Hallelujah. Isitsho. Hallelujah. Hallelujah. Kuzawuba mandi bawucila sendiyeva nje. Hallelujah. Hayi ndiyeva kuzawuba mandi mgebe kuzawuba mandi futhi yabo namhlanje nje sendilinde nje kancinci nje ndizawufudumala likhulu nejasi andizoduda ndizawuhamba. Hallelujah. Kwakukhona inkonzo phaa elalini uqala kokufika kwenkonzo yosindiso elalini phaa kuthi I think kwakuphaa ko-89 kufika i-Faith Mission ifika lelinye ixhego lakwaDlamini kwakukhonzelwa kuRota kwathi kwakukhonzelwa kulo Rota umkhulu ke la Rota kukhonzelwa phaa siduda phaa sos phaa ko-89 now into eyayisenzeka ke phana wafumaniseka uba lo Rota lo mncinci kwamisa intente misa intente yes ayithuba nto misa intente yecawa eyinkulu into ephaya kume nentente. Haleluya. Usaxawa ngumoya wena phaa ebusuku phaa ko-12 ebusuku xa umoya yeyi usixakile utondo kwathiwa no mabuyele kuRota. Kwabuyela kuRota. Xa kubuyela kuRota kunendoda yayinde isuka ngapha eRhawutini ithe ncuthu ithi kwathiwa uzawuthwala uNgidi. Kwakuthiwa nguNgidi ngoba yayidume ngogida nje khale indoda. Yayithi ibilithi inyawo lwayo ilithi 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 vele ubomi akuyahanjwa ngoku ngoba iyaduda hayi kanje kuthiwa yeye uyisa le roti lo mntu lo. Haleluya. Sithi izandla ke bagcwele ngoba xa ukhona endlini kaThixo le uyenzayo funeka uyenzisisi uyenzisisise. Haleluya. Hayi angikwazi ukuyenza le kodwa le ndiyenzayo. Notiseke into yathi xakekho uba nabo abekhona uba indlela kaduda ngayo. Malibonge igama lenkosi. Hayi akakwazi ucula kamani kodwa uyaduda. Haleluya. Le nto yenzayo eyenzela inkosi. Uyayenza. Haleluya. Haleluya. Abanye abambonanga. Yesu bedlula.